Mi dya. Un go live dya direct. Dan mi set ala sani kanawa. I don't know. 6 miniti. Odi, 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 brada, sisa, fa u de, fa u de, alamala pe san lontu, lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. Even. Ya brada, anga grani nanga lespeki fasi mi e bai odi, mi e taki odi na nen fu Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, prove fu prove. Mi na Titi, mi na obiaman Kino Fient. Kantasi obia na Titi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen op Facebook, un meki mi sabi dati efu ala sani tapu Facebook bun, bika a ben de wan sani even verleden week dati mi no ben sabi san psa, maar mi ben si a ben de tapu private. Maar efu ala sani waka bun, un meki mi taigi, un taigi mi efu un kan si mi na Facebook, efu a sani de dape na Facebook, mensen. Dati mi wani sabi even. Un check mi even snel, luku efu mi de tapu Facebook. Als jullie me kunnen horen, mensen, daar zo op Facebook, yu wan thumb up even snel, snel, meki mi sabi dati ala sani de bun. Ya, mi e bari odi tide. Tide na sonde, efu mi abi en bun, 29 of wat het is, tide maart. Kon luku even snel, of 28, vrijdag 28 maart 2021. Ja, ik ben op Facebook te zien. Brada, sisa, mi e bari wan alamala wan bigi odi pe u de, lespeki, grani nanga sakafasi. Ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, prove fu prove. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu kron, mi pikin fu busi, mi pikin liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi unu, iniwan bigi sama san ala lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn mi e taigi unu, mi e taki den gron, den konfo fu unu grantangi di un de gi un a ten fu kon arki èn kon luku a program A Konfo na wi sani. Lespeki, lespeki, bun, bun, brada. Sterre Noord, tangi, tangi, tangi. Sisa, lespeki. Èn dan mi e bari ala den sma dape na Sranan wan bigi odi, lespeki, grani, den man dape na Para, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipoli, Drietabbetje, Guyaba, Nickerie, Coronie, Saramacca, Coronie, Wageningen, Kauna, anga ala den sma, anga den sma Paramaribo in de binnenstad van Suriname, dape na Javaweg, anga tapu dape na Kweeklust, Witiwai, Livorno, Pambuiten, Latour Pasi, Riga, fa den kari a presi dape. Toekomstweg dape, un alamala dape, mi e bari wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. A so mi e bari den sma dape na Europa, na België dape, brada nanga sisa dape, odi, odi. Anga den sma dape na ini Holland kondre. Den sma dape na ini Rotterdam, Wageningen, Zwolle, Groningen, Utrecht. Ala den presi dape san mi no kari, Lelystad, alamala den fotofoto dape na ini Tata, odi, odi. Èn nanga den sma dape na ini Frankrijk, Paris, anga in Engeland, anga Zweden, odi, odi. Grani nanga lespeki. Grani na mama fu obia, lespeki na mama fu obia. Èn dati na san mi wani tyari kon gi unu. Èn mensen, den wan san abi sikiwan na oso, un kon betre es'esi èn kon mindri un lobiwan baka. Den wan san ben abi friyari oso, mi sabi un prisiri, un dyompo dyompo, un du san un wani, go kibri kibri, plei plei. San un du, mi no sabi, ma mi sabi un nyan un prisiri tapu a dei dati. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala anga a verlies fu un lobiwan. Lespeki, grani nanga sakafasi. Mensen, konfo na yu, yu na konfo. Tide wi o taki abra kumanti. Mi skrifi kumanti wan heri tra fasi baka. Want san a e skrifi, a no e skrifi kromanti, a e skrifi kumanti. Te wi e taki kumanti, te na kumanti. Brada, wi o taki abra kumanti. Ma bifo, bifo. No, omdat esde, ya, esde mi ben singi. Ma mi ben singi ini tongo. A ben de so moi fu yere mi singi. Dan prakseri wan dei, wan dag, mi o singi gi unu dati un kan yere fa a kantasi e singi. Yu ferstan? Ma a e singi ini en tongo. Dan a de wan skin fasi dan un no man ferstan san a e singi. Ma so du mi kan fertali gi unu san a e singi. Ma in elk geval, brada nanga sisa. Tide, pardon, tide van de dag wi e si taki furu sma den e wiki, omdat san ede, den abi furu ten now na den anu, omdat a corona sani de, èn dan den abi ten san den kan go denki. Denki fa den libi o sidon, èn dati wan lo sma e denki now, fa mi libi o sidon, san mi o du, fa mi o du baka corona, fa mi o du disi, fa mi o du dati, fa mi o du now. Maar brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tide toch. Na wan gevaarlijk ernstig sani, na wan gevaarlijk sani san un mus sabi. Yu libi, na yu e bepaal. Yu libi, na yu e poti yusrefi tapu a dan san yu mus waka. Èn na yu mus poti ala sani na kon na wan fu waka na pasi san yu abi. Dati wani taki taki, brada nanga sisa, yu leki libisama, hè, yu mus bribi tranga ini yusrefi. Yu mus abi a bribi taki a no trobi san e psa, yu san kai ede, san yu yere san kai ede, san taki nanga yu, yu mus teki dati. Sanede wi e si wan lo brada nanga sisa e go a bruya? Omdat sanede, den man taki na Nederlands, je negeert wat je eigen je zegt. Yu no e arki yusrefi. Yu e yere duidelijk ini yusrefi, a firi e kon, no du dati. Ma dan yu now, yu de so nonchalant, èn son leisi gemanipuleerd tu anga yusrefi, want son leisi libisma no sabi, yusrefi kan manipuleer yusrefi, brada nanga sisa. Èn dati na wan sani san e tyari wi son leisi tapu a bruya pasi. Omdat sanede, a pasi fu unu, un mus sabi wan sani, brada nanga sisa. Yu pasi san Nana Tata poti altijd opo. Altijd opo. A no tapu noiti. A e wakti. Ma furu no sabi taki a pasi fu un opo altijd. Èn un no sabi taki wi leki libisama, a wi e meki a wi e broko. Yu na yu gado, gado na yu. Yu ferstan? Yu mus sabi taki a no trobi san de a lontu. A no trobi san, sonten yu o poti taki ai, mi wani so, mi wani so, mi wani so. Ma yu mus luku san yu leki libisma, leki yorka, leki konfo e taigi yu fu du. Want yu wani go bai wan wagi fu 80 miljoen. Yere no? Yu wani go bai wan wagi fu 80 miljoen toch? Ma a konfo wani yu fu bai wan wagi fu 20 miljoen. Èn a konfo e sori taki luku, te yu bai a wagi fu 20 miljoen, yu kan du so, yu kan du so, yu kan du so. Ma yu no wani arki, omdat sanede yu ai lobi wan sani, lobi a tra wagi fu 80 miljoen, dan yu wani bai en. Ma dan a konfo e sori taki no, luku so, luku so. Èn efu yu teki a ten, yu go sidon dan yu taki wakti. Kon mi luku san a negatief èn a positiviteit fu en de. Want dati na a sani san wi altijd e luku, wi e dyompo tapu a positief. Ma un no e luku a negativiteit. No. Wi e dyompo tapu, ai, mi lobi en, want a lobi na positiviteit. Ik hou ervan. Of yu taki, ai, mi lobi a frow disi yongu. Ma ini yusrefi wan sani e taigi taki luku bun, wakti even yara. No, ma mi lobi a frow, mi lobi fa a frow e waka, mi lobi fa a sidon, ala. Yongu, a sma e bosi mi switi. Ma wan sani e taigi, luku bun. Ma yu no e luku bun, yu no e arki san e taigi yu, yu no e arki yusrefi. Èn dape na a probleem san a de, brada nanga sisa. Dape a sidon, a negativiteit sidon, dape a e kibri. Want wi libisama, un lobi de vrolijk, un lobi lafu, un lobi disi, ala sani, un lobi firi bun, kon poti en so. Ma ini a sem bun san yu wani firi, wan negativiteit e kibri na dape. Èn a negativiteit a konfo e sori yu. Daarom brada nanga sisa, san mi wani taigi unu taki, yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu mus altijd arki na yusrefi. A no trobi fa, a no trobi fa yu wani, a no trobi fa yu si en. Ma solanga yusrefi no e taki no du, of du, of teki a pasi disi, dan yu mus teki en, brada nanga sisa. No go dape. No gi moni na sowan sma. No naki a sma. Te yu arki yusrefi, brada sisa, dan a pasi san yu e waka na tru pasi. Èn furu fu unu, son fu unu, brada sisa, un lobi waka tra sma pasi. Èn furu fu unu, un lobi prei Sinterklaas, mama, papa, bun. Mi no taki dati a no bun. Mi no taki a negatief. Maar yu mus luku na negativiteit fu en tu. Yu mus luku, efu mi gi wan neef mi 20 dala, dan mi si a neef mi teki a 20 dala go bai tu biri anga mi 20 dala. Of a teki en tyari en go gi wan tra sma, dan yu sabi taki a no wan bun sani yu du. Want yu sabi taki na so a o go du kande. Ma toch yu e du en. San psa anga yu now, anga den konfo fu yu, den konfo fu yu o mandi, bika den konfo fu yu sori kande kaba taki no du dati. Du wan tra sani gi en. Ma yu seni taki no, meki a go. No. Èn dape, brada sisa, a sani e sidon nanga wi. Wi e altijd e fromu unsrefi. Èn sonten, sonten, brada sisa, san mi o taigi unu tide. Wi alamala altijd e prakseri taki sma e du unu. No, brada. Dape na a laatste presi pe yu mus waka go. A laatste presi pe yu mus waka go, go taki wan sma du yu, te sani no e go anga yu bun, te yu e bigin siki. Omdat san ede, yu e gwe abra watra, yu mopo uit yu oso, dyompo uit yu oso, go poti finga tapu wan tra sma, presi yu poti a finga tapu yu. Luku san yu du verkeerd. Luku sortu negativiteit yu kari kon tapu. Want wi alamala wi e denki taki wij gaan zijn geweldig, disi dati, misrefi de so. Sonten, sonten. Ei, mi de gevaarlijk disi. No. A no so, brada. Sonten, sonten. Yu abi fu, a no sonten, sonten. Ala leisi yu abi fu luku bun. Yu abi fu prakseri. Bika efu yu no prakseri, wan luku fa mi dyaso, dan mi o taigi wan sani eerlijk dyaso, fu misrefi. A telefon mi san mi abi dyaso, a e gi en dogo, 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 dogo. Verstaan? Mi si wan telefon san mi lobi, wan Note, a e kosi 800 dala. Mi wani bai a telefon, ma ini mi baka ede wan sani taki aksi mi efu mi e law. Te den mus go spen 8 barki gi wan telefon, dan mi kan teki a 8 barki. Brada sisa, mi o taigi un krin. Mi tori, mi no e kibri so furu. Mi abi wan oso na Sranan. A e meki. A ben kan kaba omen yari kaba. Ma sani pasa. In plaats mi teki a moni fu bai a telefon, dan mi seni a moni go na Sranan meki den man poti wantu tegels gi mi. A no so? Dan yu e si toch, efu mi no arki misrefi, mi o go du law. Mi o go du law. Ma mi e arki misrefi. Taki no. A positief wan, mi bai a telefon now, wan moi telefon, wan Note 20. Mi bai en. Ma a telefon mi e wroko bun yara. Sonten a e du law. Ma a e wroko, san mi abi fu du anga en? Sanede mi mus go change en? Sanede mi mus teki a 8 barki? San a telefon disi e kosi 9 barki, kande 1000 dala. Mi kan poti en na wan sani fu du wan tra bun sani. Brada sisa, dape wi e si taki, efu yu no denki bun, yu e du law. Èn efu a konfo, wan luku no, san o psa geval, un luku bun yara, arki bun san mi o taki. Yu kan no abi a moni fu bai a telefon, ma plotseling wan moni e doro, a moni de. Toch, a moni de. Hei, mi kan bai a telefon. Ma yu sabi ini baka ede, no bai en. Want a konfo o meki yu feni a moni. A konfo o meki a moni kon, brada sisa. A konfo o luku san yu o du. O luku san yu e du, efu yu o teki a moni fu go bai a telefon. Want a konfo sori kaba, no bai en. Èn dape wi e si taki efu yu no arki yusrefi. Èn dape yu e si yu kan abi iniwan sani san yu wani. Na taki yu abi taki, ma yu mus gebruik en tapu wan bun fasi. Te yu no du dati, san o psa nanga yu later, brada sisa? Yu o fadon. Want yu no e arki konfo, yu no e arki noti, yu no e go tapu a pasi san yu fu waka, yu o fromu. Yu o fromu. Èn dati na wan bigi sani san e psa nanga wi, brada sisa. Wi altijd denki, ai, so, so, so. Mi e wroko tranga, mi wani so, mi, no. Yu e wroko tranga wel, a konfo, den konfo e gi yu a krakti. E gi yu a koloku. Ma den e gi yu a koloku taki yu leki libisama mus libi na a fasi, mus no pina, dati un e fergiti toch. Te konfo e gi, wan luku Nana Tata seni yorka nanga konfo gi yu. A yorka e kon fanafu a sani. A e bigin kon. Den konfo na fu kon yepi fu tyari yu go doro ini a libi fa yu waka. Dan den konfo e kon e gi koloku, e gi krakti, e gi ala sani. Den e meki zeker taki yu no e pina, a no taki pina, den e meki zeker taki yu e nyan, yu e dringi, ala sani e go bun nanga yu. Ma efu yu no teki na pasi fu den, yu o nyan wan dringi wan ten, yu o kisi koloku wan ten, èn yu o broko a koloku, èn te dati pasa, yu o kon bigin bari, dan yu o taki san pasa nanga mi, sama wisi mi. Èn mi no sabi san e psa. A no taki yu no sabi. Luku no, a sani wi e taki, un no sabi san, a wan lei. A wan lei, omdat san yu mi e taki puur na wan lei, taki yu e taki yu no sabi, mi e go achteruit disi dan. No, yu sabi. Yu sabi den fowtu san yu e meki. Want efu yu go sidon denki san yu e du, san yu ben du bifo, bifo. Want son leisi mi e taki na, son leisi mi e prakseri na, esde, tu wiki geleden mi du wan sani, a disi, disi, no. Na omeni yari yu e du, omeni yari a konfo e taki nanga yu. Ma toch yu e du a sem sani, a sem sani, a sani yu e du, san o psa nanga yu? Yu denki yu no kisi strafu? Yu o kisi strafu toch. Èn te den konfo teki a koloku gwe, mi o taigi wan sani, brada sisa, yu no prakseri baka wan yari, tu yari a o kon baka op. No, sonten a kon, a kon, sonten a no e kon, sonten a e kon kon esi-esi. Ma toch yu e go ini a sem nonsens, yu e go du a sem don sani. Toch, a sem don sani yu e go du. Yu e kisi waarschuwing, bari, ma yu e go du a sem sani. San o psa nanga yu? Dan wan lon go a obiasama, go wasi omeni watra, go du ala sortu sani, dan obiaman e kisi yu son leisi fa wan rommelwan. O taigi taki a yu p'pa, yu granmama, yu omu, yu nicht, yu brada, yu ala sortu, yu vriendin disi, yu vriendin dati, e dyarusu bikasi yu abi so, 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 na soso rotzooi. Èn dan yu e kweki moro lawlaw sani kon poti a yu ede hebi. Dan a tru tori san yu abi fu luku, yu abi fu luku ini yu oso toch. A problema sidon a yu srefi. A furu problema, 80%. Te yu si sama e taki sani no e go bun, disi dati, ala sortu sani, mi e lasi mi wroko, disi, ala sortu. A e sidon na ini yu. Brada sisa. Èn a e sidon na wan presi. Ma un lobi lon go a dorosei, bam, a de a strati yere. A strati a mi problema sidon. No, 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 brada sisa. Srefsrefi. A dido san mi wani taigi un tide, brada sisa. Un luku bun. Un denki. Un go pikinso na dorosei. Èn go luku san ben pasa bifo, san yu ben du bifo. Den bun san yu prakseri na bun yu ben du. Ma na soso fowtu yu ben meki. Soso fowtu. A de na mi tu, mi ben du bun, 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 bun. Konfo e bari, konfo e taki, oh, ya, ya, ya. So a so mi e go, so mi e go. Ma di mi ai kon opo, a no taki a ben lati, mi kon si na den fowtu san mi ben meki. Dan mi go aksi a Tata pardon. Want dati na a sani toch. Son fu unu, un no e lon go na unsrefi, go na Tata. Go aksi pardon. Un mus aksi na Tata pardon, aksi den bigiwan pardon. A no taki te yu aksi pardon tide of yu aksi pardon tu dei, dri dei, dan a kaba. No. Ala neti, ala dei, ala yuru yu mus aksi pardon fu yu hinki wan sani. Want sonten, sonten, moro furu, sonten, sonten yu no sabi on ten yu du wan fowtu. Sonten, sonten yu kan opo sitei gi wan sma zomaar, yu no sabi. Sonten yu kan taki wan sani san yu no mus taki. Ma yu no sabi. Yu ferstan? A dido, dido, un mus arki, un mus arki altijd taki, un mus arki disi altijd. Ala ten, ala ten, aksi pardon. Sonten, sonten libisama no lobi a sani dati. Teki frantwortu, èn taki pardon. No, aksi pardon, brada. A no wan syen. No, no. A no wan syen, a no taki yu e go, yu e poti yusrefi ondro gi wan tra sama. Want wi alamala na wan yu, a no trobi pe yu kmopo. Wan libisama, wan meti, wan meti gaan unku, wan konfo. Yu ferstan? Dan un mus sabi taki No teki no wan sma. No teki, den man e taki, fa den e taki a sani taki, mi no sabi moro. Ma no teki, no luku no wan sma dan yu prakseri yu betre moro wan trawan. No. Tide yu e nyan agumeti, a tra sama e nyan aleisi anga watra. Oten yu o sabi oten yu e nyan aleisi anga watra, yu no sabi. Ma te yu e luku tapu sama, yu mus abi wan denki taki, yu mus sabi taki, den man taki wan dei sabat ku, wan dei tyontyong. Yu ferstan? Èn te yu e denki taki yu e waka na a fasi, èn sonten yu no e waka na a fa. Te yu e denki yu e waka tapu a pasi san na a pata poti, ma yu e go tapu a pasi, ma yu e koti na a tra pasi go. Brada, sisa, un mus luku bun. Tide wi o go taki abra Kumanti. Kumanti, brada. Kumanti e taki, mi a kon akisi en makata, ma yu ete, mi a kon a ini budu, mi gi a kon a sama, mi koto bambu kon aki a koto. Hey, a Kumanti. A taki, mi na Kumanti, mi na koto bangu. Mi mopo so a go akisi a nana. Èn un sabi Kumanti, yu no abi wan, yu no abi tu, yu no abi dri, yu no abi 10. Yu abi ala sortu Kumanti. Èn ala ras, Sneisi, Kuli, Blakaman, ala sortu sani, Kriyoro, abi Kumanti. Den kari en tra fasi, wi e taki Kumanti. Den taki tra tongo, tra fasi. Ma den Kumanti fu Afrika, den abi wan Kumanti tongo. Den no abi tu Kumanti tongo. Den no abi dri Kumanti tongo. Den no abi fo, feifi. No. Wan Kumanti tongo nomo de. Yu abi busi Kumanti. Yu abi wata Kumanti. Yu abi loktu Kumanti. Un ferstan? Un mus sabi taki Kumanti mopo a sabana. Kumanti na wan libisama san ben de kon tun, Nana Tata poti en meki a tun wan Kumanti. Un ferstan? Ma brada, sisa, te yu si wan Kumanti bari, toch, e waka kon. Moro furu, te a e kon na a fesi, fosi, a fosten, toch, dan a o bari. Dan a o meki, a o bari te a bari so kande yu skreki. Efu yu snapu na en sei. Want te a e waka kon, e kon leki ogri. Ma yu si fa furu kon sani kon, a puku e kon leki ogri tu, a kuku wan feti sori si dei doro. Ma a no ala Kumanti, bika yu a Kumanti. Te a waka kon, a waka kon srafi. Dan te a waka kon, toch, dan a sidon. Dan e luku a lontu, dan a no e taki noti, dan a tii. Yu ferstan? Dan a tii. Èn den man dati a den gan, gan, gan owru Kumanti. Yu ferstan? Dan mi o taigi unu so Kumanti na dati. Kon mi teki en na mi ede koti. Sonten yu abi a yaw Kumanti. Na yaw. Te a e kon, a e kon srafi. Èn e kon nanga bari. No. Èn furu a yaw Kumanti, a watra e dringi furu te a waka kon. Watra. Sonten a no e aksi noti, a e sidon. Dan son leisi yu e si a e kaw en tifi. Èn a man dati, te yu waka kon, dan yu mus luku leti na en baka, a dyaini de na en baka. Èn a dyaini na wan Kumanti tu. Un sabi a dyaini na a tigri winti. A tigri Kumanti, a tigri konfo. Toch? A dyaini e taki. Ma moro furu te yu si a waka kon, toch, brada, sisa. Dan sonten a e gapo, dan sonten a e krori leki wan, yu sabi fa a tigri e bari. Un libi dati. Èn a man dati, te a e waka kon, a no e taki. Ma sonten yu kan yere a taki. Èn te a e taki, dati taki a de ini en bun fasi, a de a rostu. Ma moro furu te a dyaini e waka kon, na kon e kon teki wan sani tyari gwe. E kon nyan wan sani tyari gwe. Dan a no e taki, dan a e kon esi, a e gwe esi baka. A no e tan. A dyani Kromanti, un mus sabi, brada nanga sisa. A man dati no abi 20, 30 minuten san e kon. Kande 5 minuten a kon, kande 3 minuten a kon. Vum, a gwe. A no e tan. Dan te un si wan sama taki a abi dyani, a tan bijna 20, 25, ne koko. So langa. Dan yu abi fu puru ai luku san dape. Yu abi fu puru ai luku san dape. Want a no wan dyani. No. Sensrefi. Dan yu abi a Dyebri Kromanti. Dati a fayaman. Dati a mama trobiman. A man dati, en ede weri. En ede weri. A man dati, a asi fu en, yu no mus trobi en, yu no mus naki, yu no mus pusu en, yu no mus du noti, no. A Dyebri Kromanti a wan muiliki sortu konfo san no lobi dati yu e meri en asi. Want a snel snel e kisi atibron. Snel snel a wani feti. Èn te a e feti, a no e kon feti fu naki wan klap so. No, a e kon feti fu gi mankeri. A e kon feti fu koti ede, fu koti anu, fu bloki futu, fu naki kiri, leki fa a man e naki kiri. A dati a wan Dyebri Kromanti. Dan te yu si a man dati, te a man e bari kon, dan yu si ala leisi a man e kanda e krei. Of te yu si a si en, a e kon bigi, a e kon redi. So te a e kon redi leki faya. Yere san man e taki, den e kisi Dyebri, dan te yu luku, den luku gewoon normaal, dan man den e kisi Dyebri. Basa. Te a Dyebri kon toch. Te yu wani si wan Dyebri doro, toch? Èn a man dati no o kon zomaar, o kon sori kande, kande te, kon un taki wan obia de, dan obia o seti wan kromanti, a Dyebri Kromanti. O wasi en so. Toch? Dan o kande o waka kon, dan o kon sori na Dyebri taki, o sori a asi fu a tyari Dyebri, meki a Dyebri si taki, luku, a so yu mus wasi, a so yu mus du. A so mi e wasi, a so wi e wasi. A so wi o teki a owru, wi e kapu unsrefi anga owru. Te un kapu unsrefi, te yu luku baka, noti no si. No, dati a wan Dyebri. Te yu taki a man teki a faya watra trowe na en tapu. Noti no e pasa. Èn yu no si Dyebri o kon waka kon taki o nyan batra disi, o snapu tapu batra disi. No, mi man no e snapu tapu batra, te yu si a man, a man dyompo nanga en futu tapu a batra. Of a teki a batra, e krabu en skin anga batra. San a man e du dape? A man sori taki mi ogri. Efu mi kiri law, mi e nyan mi nyan unu de. Te yu si a man teki a owru, a man bigin kapu, bab, bab, bab. San a man e taigi? A no taki a man e taigi taki efu yu kapu mi, no, no. A man e sori fa a ogri. Want a man kapu ensrefi, no wan marki no de, neks, neks no de. A dati a man e sori yu. A e sori a tra Dyebri taki a so un de. A no taki te yu kapu dan yu si ala so marki, ala brudu marki san yu, no, no, dati a no kron. Dati na mensen mishandeling dape. Dape a no judge, a no sreka den e sreka kon. Brada, wan Dyebri no e sreka. Wan Dyebri Kromanti, no wan sma no e sreka wan Dyebri Kromanti. No, a no de, a no e bestaan. Yu no e sreka Dyebri. A Dyebri de fa, de kba fa a de te a waka kon. A de kba fa a de. A de, a no abi noti fanowdu, te a de, a de fu en. A no e weri no wan bui noti, noti te a kon, bika a man ensrefi na bui. Brada sisa. Wan Dyebri Kromanti. A man kan opo wan heri bigi, kon un taki. A man kan opo wan heri wagi. Na a tranga fu a tranga. Èn a man dati, te yu si a waka kon, te a man bigin taki, a man taki, bu, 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 bab, bab. A taki. Brada sisa. A man dati no lobi taki furu. No, a man no e taki furu. No, a man dati e kon luku yu gewoon so. Èn yere no. A dido dido mi e taigi ala sama. Te yu sabi wan Dyebri e bari koko. Te yu si feti abra pasi. Te yu si sama e daag yu uit, gwe. No tan. Te yu si a man Winsi yu frow of yu man e dyugu dyugu, a betre yu waka gwe, no taki noti. Want efu a man dati, want leki fa mi taki a fesi, a man no lobi yu trobi en asi. Yu no mus taigi en asi lawlaw sani. O gi mankeri. A man o denki fa a man o suku gi mankeri. Kande yu e sribi na en se, o bigin denki fa o naki, fa o teki wan amra o naki ede panya. Dan wan luku no, mi o taigi wan sani, wan dyebri yere, dan mi o arki bun. En asi toch. A so yu leri en asi toch. Yu trobi en tide, a gi. Yu trobi en tamara, a gi. A derde leisi yu trobi en, a gi. Dan now dan o bigin plan toch san o du nanga en. Dan o meki wan plan. A plan fu en na, te yu kon baka, o broki yu anu. Dan na den ede, a kon fu en bigin poti na di. Mi o broki en anu, mi o gi en mankeri. No yu moro teki en anu du wan sani, mi o broki en anu, mi o breki en futu. O no teki sani fu naki. A man o naki nanga en eigi anu, en krakti. Te yu si a opo en anu, brada, na isri dape. Te a naki so bubup, yu no fadon. Brada. A dido dido, un de a lontu san yu arki, brada sisa. Efu yu sabi yu abi wan dyebri kromanti tapu yu, waka gwe ini iniwan sani. A no trobi efu yu a leti, no tan. Yu gi a wan prei. Yu si san no e go bun, waka gwe, mi abi wan omu. Taigi a prei, te a prei no de na en fasi, a e waka gwe. A e waka gwe. Bika a sabi san no bun dape, o bari kon, o du sani. Dati na a waskru san mi wani gi unu, brada sisa. Abra dyebri. Verstaan? Na opete. Sonten yu e si sama e prei yaw. Ma den e dansi opete. Den aksi srefi san e psa dape. Yu verstaan? Na opete, na a man dati san e tyari yu go frei, san e tyari yu gwe, tyari yu go tan Afrika, tyari yu kon baka, want a man dati a so e go tan, e go e kon tan. Sonten yu kan de a tan Europa, dan sonten yu de te na Dritabetje. Yu de ini a pranasi e waka lontu. Want den e tyari yu go sori. E tyari yu go sori a famiri, e tyari yu so, ala so sani e tyari yu go si. E tyari yu go a presi taki noiti yu no si. Èn noiti yu o si ini yu libi. Te sama e suku yu, e si en opo yu e frei. Na opete kromanti. Yu verstaan, brada sisa? A man taki, a man e taki puur kromanti tongo. Ala man e taki kromanti tongo. Yu verstaan? Èn te yu si a man dati, te yu si a man e waka kon na yu leki asi. Na wan bigi yaka yu e si. Sonten yu si wan weti wan. Sonten yu si wan blaka wan. Ma na sem. Èn te a wani meki yu sabi en, sabi en lalalala, meki yu si en srefi fa a de. Na wan gaan bigi fowru. Sonten a gaan bigi moro yu. Dan a man e kon sori yu, dan yu si en ini yu boskopu. A e sori yu lalala. Kon taki a no, yu no e sribi. A na live. Yu de, yu e sribi, go sribi. Ma te yu e si a man, na live, live, a de si yu de a ai. Kon taki yu de a ai, want a man e meki yu ai opo a ten dati. Fu taki, ei, luku mi dya. Yu verstaan, brada sisa? Èn meeste geval, a kromanti dati, a opete, na a man dati moro furu e meki yu leri a tongo na fasi. Na a man dati e meki yu sabi a tongo. A no taki o kon dan o sa, no. Te a man e taki, dan ala sani san de ini ede san e taki na kriyoro, dan e taki na kromanti. Na so, bika a kromanti tongo. Sonten a man e taki a wan moi tongo, ma sonten mi o taigi unu. Efu yu arki na tru kromanti tongo srefisrefi, a dipi, yu no e ferstan. Yu musu abi na kromanti na yu tapu. A waka kon, a de a lontu, dan yu kan ferstan a tongo, ma gewoon so. Want efu wan sma waka kon na mi tapu, fa mi sidon dyaso toch. Dan un man bigin taki a kromanti. Dan san mi o du? Titi de a skin kaba. Dan mi aksi Titi efu na kromanti a e taki. Dan efu Titi piki mi ai, dan mi e kari a kromanti fu mi kon now. Dan mi e taki kromanti, kromanti, kromanti. Dan a man e waka kon. Dan a kromanti fu mi nanga a kromanti e taki. Ma gewoon so yu waka kon taki yu bigin taki kromanti, mi o luku yu gewoon so. Mi taki o, gaani lespeki fasi. Efu mi de geïnteresseerd, efu mi no de geïnteresseerd, mi no de geïnteresseerd. Sonten, sonten. Un mus sabi, a no altijd na konfo wan waka doro. Sonten konfo, yu bari ma konfo fu yu no, a konfo fu yu no wani kon. A no wani, a no taki a no wani kon, a no wani taki a pisi dati. A e du wan tra sani. Yu ferstan? Èn kande a pisi san a konfo fu yu bari, wan sani no de bun. Di a bari kon, ma no bari kon gi yu. A bari kon fu wan tra sani, fu wan tra sma. Dan yu no mu go forseri yusrefi. Yu ferstan? Yu mus libi yusrefi. Yu no mu go dyompo wan handje van voor, yu taki, ai, mi go suku, mi go kari. No. A mu opo uit yu. Ferstan, brada, sisa? Omdat zij de, un mus sabi sonten, sonten. Èn un mus sabi ala ten na wan ten. Ala dei na wan dei. Iniwan ten wan konfo bari kon, na ten fu en. Ma kande a no ten fu yu, taki yu mus konkluderi nanga en. Èn dan yu mus sabi tu, brada, sisa, no go prei handje van tevoren. Wan sonten, sonten, a kan de na kromanti, ma a kan de wan tra sani. Ferstan? A dido, dido, yu mus sabi leki efu kromanti e bari tapu. Iniwan ten yu mus taigi na, yu mus taki nanga yusrefi taki, daarom, brada, sisa, ala ten san yu e begi, altijd aksi den konfo fu leri den tongo fu den. Èn yu o aksi yusrefi fa mi e leri. Luku tu, brada, sisa, fa yu e leri. Te a konfo e taki, yu mus arki bun. Want, ma un sabi san e psa nanga unu, unu no lobi arki. Wan den o taki mi no e ferstan. No, poti koko na wan fasi, dan yu e arki. Dan yu o ferstan san yu taki. Efu yu abi wan kromanti, go na wan presi, wan kromanti de, hè? Wan kromanti bari kon, wan opkoti kaki, wan opete. Dan te a opete bigin taki, a kromanti, a opete bigin taki tu. A no trobi sortu kromanti, kon mi poti en so. Dan te a e taki, dan yu mus tnapu, dan yu luku, dan yu mus arki. Sonten, sonten a kromanti fu yu kan waka kon. Kande a no bari kande, a waka kon, kinso na yu fesi. Dan a o meki yu ferstan. Dan a meki yu ferstan san yu taki. Èn moro furu, te den kon, te konfo e bari, toch? Altijd den kon gi lespeki, den gi grani gi a tata, anga gi ala sani san de a lontu, den gi lespeki. Èn dan den taki den tori. Èn moro furu, kromanti of ala konfo den lobi taki fa den bigin. Den lobi taki san, den lobi taki suma na den, èn fa den waka. Anga suma den waka, anga san de ini a goro fu den. Of pe den go kari disi, kon kari dati. Ma un sabi taki kromanti a den wan e waka. Omdat zij de, den man dati de zo machtig, dati den no e frede noti. Luku, dan wi o go na wan trawan. A leba. A wan kromanti. A leba e taki kromanti tongo. Ma na fa? Dape a tori de. A leba e taki kon nengre, kriyoro tongo. A e taki a kriyoro tongo. Efu a hanka na wan libisama toch. Kon taki a hanka na ala libisama. Efu a teki wan libisama. A libisama bari waka kon. Dan sonten, sonten, dan a leba o taki. Ma o taki en kriyoro tongo. Ma na wan kromanti. Ma sonten, sonten, wan furu buku te leba e bari kon. Wan furu sani, a no furu sani, a bakru, e kan plei a fa den kari en, a leba. Wan mi si dati. A leba bari. A e bigin teki wan sani. Wan prasa na sibi. Lo, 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 lo. Dan plotseling yu si a du so. A prasi dan yu si a kon. Go teki wan biri, dyedye wan biri. Dan yu teki en, yu si so. Gla, gla, gla. Dan yu mus sabi, a biri san a teki, a fasi fa yu dringi en, a no wan leba dape. No, a wan kori. Ala leisi te wan leba e waka kon, èn e kon nyan, èn e kon dringi. A e kon krin, shii! A e krin wan presi. Den si a bari kande, hu, hu. Dan a e krin, dan a gwe. Ma a no e tan taki o kon dansi so langa ten langa. No, a e kon krin, vrrr, krin. Leba krin pasi kon. A e kon krin, dan a e gwe. A no taki a e gwe, dan a e gwe a bakasei go snapu e luku, no, a prei. Dan a de a lontu. En asi de gewoon. Ma a konfo no gwe, a konfo de ape ete. Want un sabi san ede toch. A leba na fu hori baka toch. En no a waktiman toch. En no a waktiman. En mus sabi taki ala sani go bun na a prei san den e gi. Èn a taki san a leba e bari, son leisi wi e yere a e bari, a no son leisi, na san a e bari. Na taki a e taki dape tu. Efu yu poti yesi arki bun, èn efu yu e wan e bari a e koko, yu o man ferstan. Sonten, sonten a bari, dan den konfo fu yu de a lontu, dan den konfo yu arki. Dan den konfo kan taigi san a e taki. Un ferstan? Omdat san ede, te a leba e bari toch, moro furu a wan boskopu a e gi, a wan bari, a wan warskow, taki wan warskow a e gi yu. A e gi den sma lontu. Of yu san e waka lati a neti a strati. Dan yu e kon na oso. Dan ala tupu drai krin pasi gi yu. Dan kande a taigi yu taki tide na lasti dei ya mi e krin mi pasi, yu o schijt. Yu o si san yu mus si. Mi no krin pasi, want yu tranga yesi no e yere. Dan dape yu e si son sma e go ini de fout. Yu ferstan? Èn dido dido, leki fa mi taki, Kromanti na wan konfo san no e frede, san e feti ala feti gi yu. A no trobi fa a feti de, o feti en gi yu. A no trobi san de, o feti a feti disi. A no trobi efu wan yorka de, o go proberi feti a feti gi yu. O go kon a trawan kon yepi fu feti a feti gi yu. Dido, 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 a de so taki, te wan Kromanti e bari a koko, sonten, sonten, te yu sabi, yu mus sabi 100% dati a wan Kromanti de a koko, èn sortu Kromanti de. Want yu mus sabi sortu Kromanti toch. Wan Kromanti no kan bari ete, dan yu no sabi sortu Kromanti toch. No, no, yu mus sabi. Yu mus sabi efu a wan dyaw, efu a wan, fa den e kari en, wan dyaini, wan opete, wan kaiman, wan den e kari en disi. Na leki na a kapten fu liba. Den abi wan nen fa den e kari en, mi fergiti. Èn yu abi moro moro fu den. San de, san mi no sabi. Mi no kon prei taki mi sabi ala den Kromanti, no. Mi no sabi ala sani fa mi sidon dyaso. Hei! O de wan sani. Hei! Èn mi o taigi wan sani fa mi dyaso. Mi asi sidon dyaso. Hei! Mi asi sabi o fa a mus waka. Un no e waka pe un no mus waka. Taki taki, mi no e go suku sani san mi no abi, san no de ini a goro fu mi. No. Yu ferstan? San de anga dati wi e woko. San de anga dati wi e tyari kon na fesi. Yu ferstan? Ma un sabi taki Kromanti de, Kromanti de, Kromanti lai gevaarlijk. Ma un sabi, wi alamala, Kromanti e taki wan gaan tongo. Wan tongo wi e taki. Yu ferstan? Èn wi no e taki, te wi e kon, wi e taki, wi e bari odi na a fasi. Wi e taki na fa. Yu ferstan? Un no e waka kon, dan wi e kon bari so, bari so, bari so, bari so. A wan fasi wi e bari kon. A wan fasi wi e kon, wi e taki. Yu ferstan? A dido dido, te yu si Kromanti anga Kromanti miti, yo. Dan sonten den anu de langa gi den, den seki anu. Sonten yu kan si den naki borsu. Den gaan de, dan den naki borsu. Bom, bom, leki a Apuku gado. Dan sonten yu si den gi wan tori. Sonten efu yu si wan kromanti dan sidon, dan miti wan taki kromanti, dan yu si den sidon taki gewoon wan tori den taki. Den taki gewoon. Abra fosi. Moro furu den lobi taki abra fesi tori san ben pasa. Fa ala sani ben sidon. Dan den e kuderi. Dan den e gi tori, dan den e lafu. Dan sonten sonten den si den dingi wan smuru. Ya nefa, dan den e taki gi tori. Ma na ini a heri tori san den e taki. A luku den luku a lontu san e kon, san e waka kon, san e waka go. Fusutan, brada sisa. Un sabi, kromanti, den hanka ala sortu presi, den posu de ala sortu presi. Sonten a de a bigi bon, kankatri bon. Sonten a de a posu, na wan pisi udu. Sonten na tapu meti den waka. Sonten te den mopo a den posu fu en, san nana meki den go, dan den go na tapu libisama. Un sabi te konfo mopo a den posu pe den hanka, omen ten, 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 te den waka kon na tapu yu, yu na den posu now. A dido, dido yu abi fu sabi taki, te a pisi tori dati pasa, yu sabi yu abi wan bigi frantwortu leki yorka. Taki mi tyari den na a fasi. Èn dati mi ati den na a fa. Yu no meki spotu. Bika kromanti na wan konfo san no de nanga dyugudyugu, san no de nanga tumsi fuka. Leki fa a no wani meki no wan sani meri en asi. Na so a no wani meki taki du fuka sani nanga en. Te a sori sani, a san yu mus waka. Na san yu abi fu du. Bika esi esi a kan kisi ati broi tapu, dan a kan naki tu. A tu san mi e taigi. A kan naki, ye. A kan meki siki. Want san ede a kan meki yu siki? Efu yu no e tyari en na a fasi, toch, dan fa yu wani taki a mu opo baka gi na a fa? Bika yu feti ala feti gi yu, a no trobi so feti, ala feti a e feti gi yu. Dan efu a sori wan sani taki teki wiwiri, toch, masi so wiwiri gi mi, go piki so wiwiri, go teki a kromanti wiwiri disi, a san e luku, san luku. Dan yu teki alen watra, of yu teki liba watra, dan yu kon trowe watra tapu mi koko. Èn mi o taigi wan sani, wan kromanti, te a hanka na en asi, na wan libisama. A no trobi uma, manenge. Altijd o sori yu sortu wiwiri teki wasi en. Èn altijd o no lobi taki wan sama wasi en. Te a de na a fa na gi a, te a de na heri fasi fu en. Te a kon sori yu sani, sabi taki yu, te yu si en sonten sonten, yu sabi taki yu wiwiri, yu wasi, a yu abi go piki en. Den wiwiri ya, yu mus go piki yu wiwiri. Yu abi ala sortu kromanti wiwiri. Fasa. Ma yu abi bekende kromanti wiwiri san de a gewoon na leti a sei, leti a ini busi, leti a lalala busi, a no bigi busi, gewoon so yu go a busi, yu si a wiwiri. Yu piki en. Sonten yu abi fu go suku en na son presi. Ma a e gro ala sei. Te mi taki ala sei, a no foto tapu sei. Son leisi sama abi bon fu den. Yu ferstan? Èn un mus sabi, yu abi wan lo kromanti wiwiri san de leti a yu fesi, sonten yu no man sabi. Yu ferstan? Daarom dido, daarom dido, dido, brada nanga sisa. Efu yu sabi fa a de na yu, dan te yu kisi boskopu, yu no plei. Wan sonten, wan konfo kan kon, wan puku, of wan luwangu, dan a taki mi wasi. Ma now yu e taki mi no sabi sortu a meki. Ma kande, ma yu abi wan puku, kande yu abi wan kromanti. A kromanti sabi wiwiri, a puku sabi wiwiri. Èn ala den konfo sabi den eigi wiwiri san den mus wasi. Ma na kromanti kande piki a wiwiri. Èn te a kon taki mi wasi, ne mi taki o bun, mi o meki wan dei, tamara soso mi o go wasi. Dan yu no mus taigi yusrefi taki, yere no, un wani mi wasi toch. Mi o go wasi, ma a o tyari mi go piki a wiri. Den o go tyari yu go piki a wiri, brada sisa. Den o kon, ma efu yu no e taki noti, of yu e taki mi no, want un lobi a taki a sani disi so. Mi no sabi wiri, mi no sabi disi, no. Na wan fowtu un e meki altijd, un e taki un no sabi. Dan un aksi unsrefi san un sabi. San un sabi fu du? San a ingi san de a yu tapu, san e bari a yu tapu sabi fu du? San a bakru san e bari a yu tapu sabi fu du? Ma un lobi taki mi no sabi. A leki fa mi e taigi un, brada nanga sisa, taki un alamala abi sabi. Un alamala abi konfo. Dan noiti yu mus taki mi no sabi. Yu mus altijd go proberi. Te yu proberi yusrefi, te yu no man, dan yu taki ai, mi proberi ma mi no man. Ma a wortu san yu altijd e waka komopo uit yu mofo, mi no sabi, mi no sabi. No. Na leki te yu wani meki wan nyanyan, te yu wani sma meki wan nyanyan, dan yu wani meki a nyanyan, ma yu e taki mi no sabi. Ma noiti yu e suku fu go proberi, dan fa yu o sabi? Fa yu o sabi? Yu ferstan? Yu mus go suku, proberi, go denki, aksi den konfo meki den snapu nanga yu. Taki nanga yusrefi, na leki fa den wan bigi sma taigi yu taki a meki wan kuku. Ma wan eksi kuku. Toch? Ma a taigi yu taki a eksi kuku moeilijk fu meki. A taki ma mi go, a mi meki en. A taki a taki nanga ensrefi. A di a taki nanga ensrefi, a meki a kuku. Dan wi e si toch, brada nanga sisa, wi abi sabi, ma wi e frede, èn wi e kibri den sabi. Sonten, sonten wi e si, ma un no e du. Na leki te a kromanti a opete teki tyari go a heri wei, tyari go na pe den e kiri a dagu e sneki. A fodu. Ai so e luku san den e du dyaso. Of luku pa, luku na oso dyaso, a granpapa fu yu ben de. A dya ben du ala den sani fu en. Luku a oso dya. Dan yu saka yu dape, dan yu e go. Sonten, sonten yu si yu e fri nanga wan plane dape, yu saka wan plane of yu saka wan helikopter. Na a kromanti, na opete e tyari go dape. Yu e si ala sortu sani. Ma te wi e si, èn te wi e yere, sonten wi e fergiti. Ma no somara opete e teki tyari gwe. No. A no somara opete e meki yu si tu. No. A e meki yu si, bika a wani meki yu sabi fa a ben de bifo, èn fa a o de now nanga yu. San nanga san yu abi fu du. Sonten a tyari go a presi, yu snapu, dan yu snapu, ma dan yu e si yusrefi. Wan lo sma lontu, wan lo sani e psa lontu, dan a e sori yu. Dan don, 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 a e taigi yu taki luku, ma den mus du so, den mus du so, ma den no e du dati. Dan yu now mus sabi taki, wakti. Sowan sani ben psa, sowan sani ben psa, ma wan fowtu meki na a tori dati. Dan nownow, brada sisa, yu abi fu go suku correct. A no suku, yu mus go correct seri a sani san pasa. Yu mus poti en na a fasi, yu mus poti en fa a mus de. Omdat san ede, un mus sabi wan sani. Te wi e kon, wan nownow de, sonten, sonten wi alamala wi abi kromanti. Wi alamala wi abi kromanti. Wi alamala wi e taki kromanti tongo. Ya. Ma un yere a Luangu tongo. Un yere a Kantasi tongo. Un yere a Apuku tongo. Anga ala den tra tongo, un yere den. Un yere a Ingi tongo. Ala den tongo moi. Ala tongo san na trobi sortu libisma e taki, Sneisi, Yampaneisi. Na moi tongo. Ma a fasi fa yu e teki en, èn a fasi efu yu man taki en, dan a man switi. Ma efu yu no man taki en, yu mus libi en. Yu no mus go suku meki en wan law sani. Yu no mus go meki en leki wan show sani. Yu no mus go meki en leki wan ala dei sani. No. Want te a yuru doro fu miti kromanti anga kromanti, dan dape yu o si a taki, fa a taki o taki. Yu ferstan? A te yu o poti wan na wan fasi leki wan obiasama. Ferstan? Dan a waka kon. Of sonten tu obiaman miti densrefi. Of yu go a pranasi, a den bigi sawan dape, dan yu miti den, den gaanwan, den wan san de na den fa. Te mi taki de na den fa, den kan snapu, dan den kan kari den konfo na ini wan ten, ini wan yuru. Yu ferstan? A no pleiplei. No, no. A no pleiplei. Plei san no de. Dan altijd, dan na sidon yu e sidon. Dan a kromanti kamba kon, a ingi kamba kon. Na so wi e taki. A so un kan gi a tori. Wan luku no. Fa yu de ape de tu? Fa mi de ya so. Mi kan gi wan heri tori ini kromanti. Mi kan gi wan heri tori na kantasi tongo fu mi. La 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 la, gewoon. Na apukutu, la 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 la. Iniwan. San bari, san de ini a goro fu mi. Wan gewoon tori. Mi e gi tori. Na leki san mi taki, esde mi ben singi ini a kantasi. Dan mi e gi wan tori ini a kantasi. Dan mi go a taa sabana, ini a sabana tan singi. A no altijd te wan konfo e waka kon, dan e kon rigeri. No. A kromanti, a e waka kon, a luwangu, a apuku, a kantasi. A e kon, dan e taki. Ma kromanti sonten moo fu te a e waka sori san a lobi meki bari. Ma fa mi sidon dyaso, te mi kari a kromanti kon, a kon, mi taki hei, kii a man ya kusunu. Fa a wani kii aka. Fa u de, fa u de. Mi kisi fu a man otu fu a nana. Mi de na a fasi fu a nana tata. Yu ferstan? A sa e go. Want son leisi wi e si kromanti den e meki bari furu. Te a sidon na a fasi fu en. Dan gewoon a e waka kon na en fa. Dan e taki gewoon. A de gewoon. Mi si wan tapusei sma ben abi wan video. Mi fergiti fa a man disi nen. A gewoon a man e taki, a man taki en leri na kromanti. Ma no, a fasi fa a man e taki, a man no leri a kromanti, a kromanti de na dape koko. Dan a man e taki en. Yu ferstan? Dan a man e fertali san e taki. Leri, a man leri fu a kromanti fu en. Wan skoro fu kromanti no de. Yu no kan leri a kromanti tongo. A kromanti a mus de a yu tapu dan yu e taki en. Bika na wan tongo san yu e taki ala dei. Leki fa wi e taki ala dei a Kriyoro, a Ingi, a Yapanesi, a Engels, a Nederlands. Yu e taki ala dei. Efu yu no e taki wan sani ala dei, yu no sabi en. Yu mus de sonten sonten yu e taki, ma no taki wan baka wan yari of tu yari yu o bigin taki a tongo dati. Èn a kromanti abi furu wortu. A no abi 20, a no abi 200, 300, a no abi wan lo wortu ini en. Brada, mi o taigi wan sani. Fu leri taki wan tongo switi. Ma yu mu taki en na a fasi. Te a konfo de san e taki na tongo dati. Efu yu go Afrika, pe den e taki kromanti. Dan yu tan ape wan ten, ten, ten. Dan a konfo na bari en ede, ma den e leri en fu den sama dape. Dan yu tan ape wan heri ten, dan yu kon sabi a kromanti. Ma noiti yu go a kromanti kondre, kromanti dorpu, na yu frakika, yu no tan dape wan heri ten fu leri a tongo fu den. Fa yu o taki en? Wan fa mi dyaso de, mi o taigi un brada nanga sisa, yere ati dan. A kromanti tongo mi e taki en, ma te a konfo dan mi koko. Want mi ben kon taki en zomaar gewoon so, dan mi no man, èn mi no man sabi san mi e taki. Ma te a de, dan mi e taki en. Dan mi e taki en, want dan san mi e denki na dati mi o taki. A so a de, te Titi e taki. Na san mi e denki a dati e taki na en tongo. Dan mi sabi san mi e taki. Na te Apuku kon, Apuku na wan muiliki tongo. Dan mi si no wan sma no e prei taki Apuku. Omdat yu no man membre den wortu fu en. Want te yu taki, sonten, sonten mi poti mi yesi kaka te yu taki. Mi de. Yu ferstan? Te wan puku kon na mi fesi, a bigin taki, dan mi e ferstan ala sani. Ma baka te a gwe, mi no sabi noti moro. Want son leisi un sabi sonten konfo e kon, dan den e gagu. Kromanti, Luwangu, ala konfo kan kon, dan den e gagu. Te yu gagu, yu sabi san te wan sma e gagu tu, a wortu e kon tu. Winsi fa yu gagu, yu mu man ferstan. Want efu yu a Apuku gado, a kan gagu fa a wani, yu mus man ferstan. Sonten te yu no man ferstan, dan yu si a o teki wan kriti, dan o bigin skrifi gi. Of o teki en futu, dan o skrifi tapu a doti gi yu. Yu leki libisma no man leisi en. A wan Kromanti of wan Apuku mus kon leisi en. A no kon taki o kon luku, no, a konfo bari ede, a konfo mus daai ede, dan a konfo leisi, a konfo taigi san a skrifi dape gi yu. Dan brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Efu yu sabi, mi o taki en baka o. Efu yu sabi yu a Kromanti, a moro bun sani san yu abi fu du, aksi den meki den leri yu a tongo. Èn te yu firi fu wasi, piki yu eigi wiri, dan yu wasi yusrefi. Bika den o sori yu sortu wiri yu mus poti na watra fu wasi den. Èn den man dati na soso wiri, den man dati no e wasi nanga no wan Florida water, Zeven Geesten, brumki sani den watra, no. No, Kromanti a puru. Èn son leisi Kromanti na fu wasi a dyompo, a dyompo a liba de kren. Of a snapu ini alen, dan a de fu en. Na so. Na so. Èn sonten a kan teki wan dringi, wan jenever, dan a wasi ensrefi tu. Dan a de fu en. Dan a de fu en, a de fu en kaba. Èn a man dati, un sabi taki Kromanti, un sabi Kromanti. Den no abi furu fu du. Den no abi furu fu wasi. Yu no wasi den wan, tu dei, dri leisi ini wan yari. No, wan leisi kande, baka someni ten den e wasi en, dan a de kaba. Want a man de ala ten na en fasi. Ala ten fa a de, a de na en fasi. Yu ferstan, brada sisa? Daarom sonten yere san mi taki, ya, mi mus wasi a Kromanti, mi mus go a disi dati, mi mus du soso. A di doro mi e taigi yu taki, yu musu leki libisma arki yusrefi na fasi. Te yu arki yusrefi, dan yu e poti yusrefi tapu wan pasi, e poti yusrefi tapu a pasi fu yu, dan yu e waka driekwart tapu a pasi fu yu kaba. Te yu waka driekwart tapu a pasi fu yu, toch, brada sisa, dan yu waka fara kaba. A 25%, dati e libi gi a nana tata, dati e libi gi a obiasama san mus tyari go fara go doro. Èn sonten yu no abi en dati fanowdu srefi, ya, sonten yu waka heri pasi go doro. Toch, brada sisa. A di doro, brada sisa, un mus sabi, Kromanti, a no wan dei, a no tu dei, a no dri dei, a no fo dei. Den lai. Èn un mus sabi, te yu wani wasi a man, yu go piki eigi wiri wasi en. Èn te yu e dringi wan sani gi en, kande wan pikin shot, kande a no noti yu e dringi gi en, a de gevaar. Efu yu abi wan dyebri, luku bun nanga yusrefi. De voorzichtig. Èn hori yusrefi na fasi. No go suku san yu no abi. Yu ferstan? No go suku. No go bai. No go waka go taki. Want te yu e go du sani san yu no musu du, te yu wani wan sani san yu no musu abi, no go suku en. Wan lo sma e suku Kromanti, ma den no sabi san den e suku ini a Kromanti. Want a Kromanti, te a e waka nanga en asi, a sabi fa a e waka nanga en asi. Èn a sabi fa a e poti en na en asi. Yu no e go suku en. Nono, na en e waka kon miti yu. Efu yu go suku en, yu no o feni en noiti. Noiti yu no o feni en. No wan konfo san yu go suku, yu no o feni. Èn yu no sabi wan san yu kan go waka go feni, a wan bakru. Yu ferstan? A dati wan. Anga wan yorka. Dati a no konfo, a yorka. Yu ferstan? Ma den tra konfo, yu no o feni den. Te yu denki yu feni, yu feni bakru. Te sama prakseri, te yu go de prakseri wan obiaman sreka yu fu Kromanti, a sreka wan bakru na yu tapu. Dan te a bakru e taki, a bakru e, a gersi a bakru e taki Kromanti. Ma a bakru no e taki Kromanti. A bakru meki wan tongo gersi leki Kromanti. Ma a no Kromanti. A di doro di den si wan lo sma e taki Kromanti, toch. Yu e yere taki den, yu e yere, arki bun no. Yu e yere den taki Kromanti. A no Kromanti den taki. Na den bakru tongo den taki. Brada sisa. Un mus sabi, wan Kromanti no e go kisi, no e tyari kon. Un sabi, wan Kromanti, te yu waka kon a de na en fa, te yu waka kon dan yu taki na en fa. Kon libi a sani dati yara. Kon libi a tori dati. Mi e gafa ya. Mi yere sama e taigi taki tongo de a boi, a man disi e gafa. Ya mi e gafa, yu mus gafa gi a Kromanti fu yu tu. Yu gafa gi den konfo fu yu tu. Te yu no e gafa gi den konfo fu yu, suma o gafa gi den? A yu mus gafa gi yusrefi, yu mus gafa taki fa yu de. Ma yu no mus go prei ogri sani. Yu no mus go suku sani. Dan yu go gafa gi den sani san yu go suku. No. Yu mus gafa san na tata seni kon gi yu, mus gafa. Ferstan? A so yu mus waka. Yu no mus syen. Yu no mus syen san na tata seni kon gi yu. No. Yu mus de, o libi tori, brada sisa. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi hopi gi wan pikin tori abra Kromanti, un o ferstan fa Kromanti de a Kromanti. Yu na en, en na yu. Te a wani wasi watra, yu go wasi en na a fasi. Efu yu wani meki a de vudu na a fasi, dan yu teki wan jenever, dan yu wasi ensrefi. Yu sabi toch. Dan te yu wasi en so, dan yu teki pemba, pen, dan yu pemba yu skin so fu yu. Yu ferstan? Dan yu de na a fasi fu en. Yu de na a fasi fu en. Te yu wani nyan fu en, dan yu nyan wan moi heri heri nyan, moi saba. Anga sowtu fisi. Dan yu sidon anga, yu no, a no lobi bana. No, napi. Yu ferstan? Dan yu sidon, dan yu nyan anga en so switi. Dan te yu nyan, yu nyan anga swanu. Yu ferstan? Anga swanu. Dan yu no nyan anga porka fu dati, dan fu sten sma sani. Dan yu nyan so. Dan yu nyan mi nyan fu yu, dan yu de fu yu. A so. Dan sonten, sonten, dan yu mus luku taki na a tongo fu en, a gewoon so yu e sabi en. A no gewoon so yu o sani yu o kon, dan yu o digi, no, no, no. Den fa mi taki no, ta kon na yu koko yu o taki. Ta de, a no na fu bari. Yu ferstan? No. Na gewoon so a de, dan a bari. Yu ferstan toch? Na so a de. Yu ferstan? Na a tori dati. Na so a pisi tori dati de. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi e bari wan bigi odi, mi e taki un grantangi, den konfo fu unu grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Eki ben kino fi en, obiaman kino fi en, kantasi obia na titi, brada sisa, kon mi leisi wantu sani tapu Facebook, snel, snel. En verleden week, mensen, Facebook ben, san, iya, iya, pardon mensen, pardon mensen. Mi e poti a sani tapu silent, ma san e go tapu, yu si san mi e tapu a telefon fu mi toch. A e go tapu silent, ma a no e go tapu silent, so leisi a e fugu, fugu, fugu. Ya, na mi e si mi e bari mi even. Ya. San mi e taki, brada sisa. Taki. Verleden week san ben sa, mi no sabi san kon sa, a man ben de tapu fa den kari en private. Dan mi kon fende uit, just fosi mi kon tapu a program. Mi no sabi fa a go, mi no sabi fa a de. Ma mensen tapu Facebook, mi wani bari wan odi, odi, en brada sisa. Verleden week had ik het zo druk met mijn werk. Mi ben kon a oso bij 12 uur a neti. Son leisi 11 yuru, 8 yuru. En dido dido mi misi wantu afspraken. En dido dido mi no antwoord wantu piki fu unu, ma mi heb allemaal, mi o piki unu, brada sisa. En den luku san mi cancel, mi o seti den kon dati a man go, en wi o man du den luku munde, want a wroko pe di de oké, oké, fu a munde wroko. Maar un hori rekening, en te unu si taki mi no e piki unu, dat betekent mi skin weri. Dati winsi mi kon bel unu, winsi mi kon taki nanga unu, mi no arki unu. Un bel mi, mi piki a telefon, mi no arki, mi no de na a fa, bika mi skin weri. En te a skin weri, mi no man focus. Mi nanga titi no man wroko. En daarom un sabi toch, efu yu skin weri, yu no man taki, yu skin wani, maar a konfo e si taki no, mi nanga yu no man kruderi, want yu no de na fasi, yu abi go rust yu ede, want yu ede mus de na wan te wi e kruderi. En dati ben de, mi ede no ben de na wan. Mi ben weri uit. A dido dido verleden week, wantu sma bel mi, mi no antwoord, ma te wantu sani mi no piki, omdat a wiki was te druk. Na pas Freida mi kon na oso, mi ben abi wan afspraak nanga wan heer, mi ben seti wan tori nanga wan heer. Ma mi kon na oso, brada sisa, mi ben de so uitgeput dati mi no ben wani du noti. Mi no ben wani taki nanga no wan sma, mi ede, winsi mi ben wani, mi ede no ben wani. Mi wasi, mi nyan, mi go sreibi. Mi ben weer uit fu den twee dagen dati mi kon lati na oso. O, reken en pikinso, mi o meki ala sani bun, èn mi o bel un alamala leki fa san mus de. Tamara ga ik iedereen contacten, dat u moet contacten. En dan wi o seti den dei san un kan poti den sani san un mus du en beantwoord un vragen gi unu, mensen, brada nanga sisa. Ya? Ma dan mi e bari un dape na odi, Ricardo Baumgart. Ricardo, yu no wani bribi, mi o taigi yu wan sani, brada. Mi ben prakseri verleden week, want den di taki o langa man yu no taki. Ma no span, wi o taki, hè? Want langa man wi o taki. Wi taki nanga yu, luku fa ala sani e waka. Ma wi o taki. Heel gauw, heel gauw. Mi denki a wiki san e kon zeker mi e bel yu. Kande tamara srefi. Ala sani waka bun. Ma wan tori, ma tu sani fu du tamara. Te mi du den tu sani dan, wan persoonlijk nanga wan tra sani. Jero Fort, odi, odi, lespeki, lespeki. Nafu, nafu, Sonja Burstam, odi, odi, lespeki, grani nanga saka fuka, Glenda Bosni. Sonja Burstam, jawel, alles is goed, mooi, mooi. Veldwijk, Justin, odi, odi. Steven Schaken, brada, fa fu yu, lespeki. Dan Sam, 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 nanga yu nanga famiri, brada, dape. Jim Lawrence, odi, odi. Lespeki, Sintja Garden. Sintja, jij en ik moeten afspraak maken hoe het gaat gaan, hoor. Lespeki, lespeki, lespeki. Ik bel je morgen op, dan wi du ala sani fa mi taki sina. Poppetje Pengel. Grani, lespeki. Wacht. Ja, Claudette Reiner, odi, odi. Lespeki, lespeki. Irix Lobes. Odi, odi. En daar boy. Heide Edgard, odi, odi. Munda Munjo dape na Rotterdam. Nanga Willy, Willy. Mi si wan voice fu yu. Ma leki fa mi taki, a weri ben de na skin. Mi mus go check alamala, dan mi o respond. Yere? Kenneth Pinas, brada, man, yu fu taki tu, o gi wantu tori. Langa un no taki. Mi ben si wan sani, ma yu figi a sani baka. Ma mi o bel yu, ya. Sifane, odi, odi. Heide Edgar. Lespeki, lespeki. Ye, dati tru, dati tru, dati tru, dati tru. Lespeki, lespeki. Melan van der Geer, moeder dape na Zwolle, odi, odi, John Vader, Karen. Wala dape, Ricardo, wala man dape. Luc Babel, odi, odi. En Melissa Ent, odi, odi. Lespeki Frans Cairo, odi, odi. Krakti, krakti. Erwin Westenborg, odi, odi. Diane Reichardt, odi, odi. Grani. En later, ja, goedemorgen, meneer Vian, odi, odi, lespeki. Ja, vorige week was een private daarom. Ronald Banel, odi, odi. Cecilia Breinhardt. Cesar Ramal, brada, pe na Sranan kondre, odi, odi, ala sani switi. Rita Zorgvolg. Sisa, fa fu yu dape, ala sani switi, respeki, respeki, na Sranan kondre. Makela dape na Tata kondre, odi, odi, respeki, respeki, anga ala. Leet, ya, Brami van der Veer dape in Groningen, odi, odi, respeki, respeki. Lisa Prins dape na Sranan kondre, odi, odi. Grani, lespeki fasi. Ivan Febus, odi, odi. Sanjir Sitaram, odi, odi. Grani, grani, grani. Cheryl W. Pop dape na ini Curaçao kondre, odi, odi. Marceline Lita, odi, odi. En brada, sisa, den wan nen san mi no kisi dape na tapu YouTube of tapu Facebook. Mi e bari un dape ala odi, odi. En dan gaan we heel gauw snel na tapu fa den kari YouTube. JAE, odi, odi. Kon gi mi puru, no? Yu no puru mi bril. En dan hebben we, san na nen ya? Adavirsia, odi, odi. Peter Kram, dat is Peter dape na China kondre, en Karen dape na ini Nederland kondre. Dan hebben we, wat is het, wat is het? Dafko Daniel, odi, odi. Divine, odi, odi. Carmen J. Mensa, odi, odi. Rao Keida, odi, odi. Nesta, Nesta King dape na ini Tata kondre, odi, odi, brada. Sandra Pali, odi, odi. Nefertete Kamita, odi, odi. Efu mi taki en bun, pardon. Efu mi no taki en bun, pardon. Ya. En dan gaan we Lita Goreng. Ik heb je boodschap gezien, ik moet het lezen. Melan van der Veld, odi dape baka. Ivari Halman, odi odi. Bustaretam, odi odi. Revente, odi odi. Greg Westful, odi odi. Rakia Schenker, odi odi. Greg Westful, odi odi. Naar boven, naar boven, naar boven. Sheila Klas, odi odi. Frekko, odi odi brada. Leki fa mi taki, mi mus kon èn seti ala sani baka. Taki ala den luku san mi ben abi, san mi cancel, fu kon poti en baka na fasi yere. No span, ala sani o go bun, ala sani, mi o yepi unu moo, a no mi dan, Titi o du na fasi, want brada, sisa, mi o taigi wan sani yere. Wan dei disi mi ben de na dorosei, dan mi ben taki nanga Titi. Ma san kon psa nanga mi brada, mi kon lesi. Wan lesi naki mi. Mi no sabi pe a lesi kmopo. San mi denki mi ben de tumsi tapu a internet tumsi. Dan a sani dati poti mi, a mi ben luku tv tumsi, dan a sani kon naki mi lesi. Dan mi aksi Titi, Titi, yo, mi kon lesi. Titi taki ai, kon lesi no law. Mi taki o, san yu sa, a taki dan yu, yu kon lesi. Mi taki ai, mi sabi. Dan now mi mus puru a lesi uit mi. A no taki a wan sani de, ma na wan lesi san mi kon meki. Yu ferstan? Mi kon lesi, mi kon lesi fu kon luku. Mi kon lesi fu kon luku, ala san mi kon lesi, a wan lesi teki mi. Mi puru en uit mi. Dati so wi e si toch, te yu si san e psa nanga yu toch, yu mus kon puru en, èn yu mus kon si taki, ei, wakti, wan sani no de bun. No, no, wan sani no de bun. Èn dape a sani de, te yu man, te yu sabi yusrefi, èn yu man communiceer nanga yusrefi, na wan gevaarlijk sani. Want yu mus luku pe, want luku no, leki wan libisama toch, yu sabi fa yu de. Yu sabi dati yu kan waka 10 kilometer. Ma dan plotseling yu e waka 5 kilometer, dan yu mus go luku taki sanede mi e waka 5 kilometer now. Mi ben waka 10, ma san kon psa dati mi e waka 5 now? A feifi now. Daarom a de belangrijk, brada sisa, yu mus altijd luku a fasi fa yu e waka na pasi fu yu. Yu mus luku altijd efu wan tussensani kon, of wan snelheid kon, of wan brake kon tapu a sani dati. Dati na a belangrijkste fu yu libi. Yu mus luku altijd fa yu e libi. Luku altijd efu yu si opo wan poisi, sanede a poisi kon, sanede, altijd. Want na so yu o man sabi fa yu abi fu waka. Na leki fa mi kon lesi. A lesi kmopo esde, want esde mi du wan luku, a ben de falo switi. Want na dati mi lobi, mi lobi du konfo sani. Ma dan plotseling, a no ben de ini mi skin. Mi ben lesi, dan disi, dan ala sortu sani ben suku. Te mi kon na osu, ala sortu sani ben poti na mi ede. Fu nomo nomo no go du konfo wroko. No. Ala brada sisa, mi o taigi wan sani. Sonten, sonten, mi luku de na helemaal tra fasi. Èn sonten, sonten, a no gemakkelijk. Nooit a gemakkelijk. A e luku gemakkelijk, ma a no gemakkelijk. You know, a tyari furu energie fu mi. Èn a srefi yu si dan mi wani waka lon fu en. Maar dan lesi, dan lesi, dan lesi. Echt, echt, brada sisa, dan lesi, mi lesi, mi kon lesi. Ma mi lesi, mi puru en kba, a lesi gwe. Ik ben volop weer. En daarom mi taigi brada sisa, mi o bel un tamara, wi o du en, bam, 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 kande wan dei mi abi tu, kande wan dei mi abi, no, dri furu, kande tu, yu ferstan, fu soso tyari a switi kon baka ini en, want na wan switi gi mi. Yu ferstan, brada sisa. A dati wi o du. Dan wi o go doro nanga den sma tapu YouTube snel snel. Orlando Steenbach dape na België kondre, lespeki Henry Dunham, odi odi, Oom Tau dape na Sranan kondre. August Favorus, odi odi, Marion Dorson, Bayo dape na Frankrijk. Brada Bayo, un mus taki want un ben seti wan tori o langa ten. Dan wi o seti a tori dati kon tu, wi o du en esi esi, snel snel, want a ten e lon. Ma brada sisa, mi wani gi un grani, mi wani gi un lespeki, di un teki a kon a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Èn mi e gi un alamala a krakti fu a nana, a koloku, a gosontu. Èn mi e bari ala den konfo fu unu wan bigi odi, wan bigi bigi. Èn mi e gi den grani grani te na nana tata, te na a nana tata anga te, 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 te. Un teki a dei, un teki a neti, teki un mamanten. Brada sisa, disi ben na a program Akomfo na wi sani, mi e bari odi, lespeki, grani, saka faka. Odi, odi, odi.